Amerika. Ei herran teetä nimettämme, tai liinaksi ja sitä juubella, kun Jeesun koju sei. Onpa di, onpa da, ime kansa, kiel ei kahetse. Onpa di, onpa da, ime saada, meren olurusaste. See on Viljandi punt künf. Nagu tänasele ajale kohane, on laval vähe mehi. Nii on kasulikum, saab rohkem tellimusi. Kes siis suurt koosseisu ikka jaksab tellida? Klahvi kütab bändis 30 aastat mänginud Ivar Lugima ja kidraga möllab 25 aastat künfi teinud Are Jürima. Viljandi bändide päeval tunnistati künf jälle rahva lemmikuks ja kõige tantsitavamaks bändiks. Minuks on talja saab, kui ta on tõsine töö, aga Anneli saab ka. Näiteks käisime Kihnus esimest korda. Teist? Kolmandat. Ja siis ka kartsime, et minna edamiradakonna värke, mis juhtub. Ja tuli küll Kihnu meem rahvriijatega küsib, et poisid, ma kuulsin, te olete vägevad pillimed, et kas teil Kihnu lugusid ka? No, mis lugusid siis? Meil oleks vaja Alice ja California Blue. Kas nad said selle? Seisan viivases kussis, kops on põrraga kussi, selle jõest jäädes minus saanud on. Seisan peatuses veel, nagu vestavas teeb ja keegi kolmas, sest teada ei tohi. Kas see on müüt, et pillimeestel on igal õhtul oma naine ja nii 30 aastat järjest? Muidugi on. Sellepärast me kahekis olemegi, et tööland on kõik abielund. Ja teie pole oma leidnud? Pole aega. Aitäh! Ei näe kõik meelest aeg, mis kaasa tõid. Ka siis oled meelest, kui tundab sind ei või. Künf tuli kokku juba 1977. aasta sügisel ja siis viieliikmelisena. Oh yeah! See teeb juba oma 31 aastat musa tegemist. Liiga noored surra ja liiga vana, et rock and rollida. Nii ütlevad selle kohta lõuapoolikud. Kus valid on ääreni täis, seal pidu ja pillergar käib. Las mööduvad aastat meilt võtavad kõik. Laasid ikka kokku lööme. Elä Rõmea! Olgu nii või teisiti, aga künf on osanud alati hästi pilli mängida ja bändina kokku kõlada. Künfi esimene avalik esinemine oli sügaval vene ajal. 1978. aasta veebruaris vokaal-instrumentaalansamblite tarifitseerimisel. Vene ajal andsid muusikalises mõttes seniilidest koosnevad komissionid välja tarifikatsioone, et kas bänd võib rahva ees esineda ja kui palju tema tantsuõhtu pilet maksta võiks. Künfile anti kohe kõrgem kategooria ja takka otsa veel Viljandi tollase rajooni parima ansambli tiitel. No, üli kõva ju. Üks kord ma ei juhud koju, kõiskel rekkusse mu tuju. Hääd ei saanud õigel ajal, ma minna voodin nagu vaja. Künf võtab mulle palju, sellepärast, et olen ma mõned aastad ise kunagi künfis pilli mänginud ja laulnud ja ma arvan, et igale Viljandi inimesele, kes vähegi kuskil peol on käinud või muusikat armastab, siis noh, künf ei ole kellegile võõras Viljandis. Kui künf tuleb lavale, siis on midagi teist moodi ja
Noh, ma mäletan, et aastaid ma, kui me organiseerisime Mulgi messi üritus, kus tuli paljud ettevõtted üle Eesti kokku ja Tallinnast, alati mängis seal künfi, ükskord ei olnud künfi. Ja siis mitmed suured autofirmade juhid tulid minul, ütlesid, et mis jama see on, et oleme selleks Tallinnas siia, et kuulata ansambel künfi, et see on Viljandi, see on ansambel künfi ja nüüd künfi ei mängi. Nii et noh, tal on selline koht lihtsalt siin Viljandi linnas. Kui haeg viime juurest, kõik hea, mis olnud kool, jääb legendi, ei kao. Aastate jooksul vaheldusid künfi koosseisud, kasutati torustikku ehk vase puhkpille ja taustalauljaid. Võidupärgi on noolitud erinevatelt festivalidelt. Saatuse kuri käsi jättis aga 1993. aastal ansambli neljaliikmeliseks. Mõne aasta pärast läks trummar Soome ja abiellus seal kena Eesti neiuga. Passi mängija vandus aga hoopis igavest truudust suurele veoautole ja on nüüd tubli rekkamees. Hetkel ongi ansambel siiski tööpuudus tundmata kaheliikmeline. Ansambli asutajaliige klavkamees Ivar Lugima ja kitarist ning laulja Are Jürimaa. Palju on koos joodud, koos pulli tehtud ja mis on salata vahes ka mõne tantsu tema saatele tehtud. Kas ansambel Künf on täna juubilar? No kuidas võtta, mis aastas üldse hakkab juubel pihta? Vähe veel, alates 50 on juubel. Ansambel Künfiga esimene kokkupuud oli mul aasta 20 tagasi, kui ma lõpetasin Valga esimese keskkooli. Ja tema oli meie lõppupeol, siis ansambel, kes mängis meile siis tantsuks. Aga nüüd vähemalt 20 aastat olles ka juba Viljandi inimene, võin julgelt väita, et ansambel Künf on nagu korralik visiitkaart Viljandi muusikute seas. Ja ma arvan ka mitte ainult Viljandi, vaid ka kogu vabariigi tantsu huvilist inimest seas, et kui tuleb esinema ansambel Künf, siis ma arvan, et pidul on korda läinud. Suur tänu! Ansambel Künf!